إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. هو أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nou koumanse par remersie Allah subhanahu wa ta'ala antan bann krwayan, e pli presizeman, nou remersie li ki nou ankor an bonn sante, nou anvi, nou ankor anform, alhamdulillah, e pli inportan ankor, kan lapel finn et fe, hayya ala salah, hayya ala falah, nou trouv nou plas dan masjid. Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe gid nou. Nou remersie li boukou e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontign prezerv nou lor sirat al-mustaqim, lor so fason ki li, li oule Allah subhanahu wa ta'ala e tariqa le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e kan li anlev nou, li anlev nou avek iman, avek lidantite enn mizilman. Allahumma amin. Bann frer, nou topik azordi, nou swazir enn topik ki, ki swa selwi ki pli zenn e bann gran osi, zot konserne par sa topik la. E enn topik ki, alhamdulillah, nou trouv li inportan de nos jours, nou fer enn ti refleksion ansam, e vi ki se pa lapremier plas ki nou pe koz konsernan sa, me li tre, tre inportan, apre avwar ki nou aprann enn bann realite ki relie a sa topik la. Kone bann frer, alhamdulillah, nou ena boukou bann diferan bann kiksoz, bann invansion, sirtou ki finn rann lavi insan fasil, fasilit dimoun. E Lislam zame li kont enn kiksoz, enn invansion ki vini pou fasilit lavi insan. Zame Islam li kont sa. Kan li pa bon, kan, kouma dir, sa prinsip la, ouswa sa kiksoz la, li kont prinsip Lislam, kont sharia. Li kontrer de seki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, li an kont de lansegnman di Koran. Alor, alhamdulillah, nou kone bann Eropeen, Western, kouma nou dir, zot finn amenn boukou bann invansion, sirtou dan enn domenn ki nou apel teknolozi, internet, smartphone, et cetera, kouma bann lezot laparey ki ena. Eski nou, antan bann mizilman, nou dir, be vwala, nou, nou stick avek nou din, nou pa pou servi sa bann mwayin la? Non, okontrer, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ti ena enn swa pou fer ant de kiksoz, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti swazir toultan kiksoz ki pli fasil, san ki enn kiksoz ki a lankont de prinsip Al-Koran, lansegnman di Koran. Alor, bien, nou trouve zordi internet, enn kiksoz ki lor lalang de tout un chacun. Partou kot nou ale, koz konsernan internet, koz konsernan lavansman teknolozi. E ena mem, nou kapav dir, ki zot pa kapav sirpas sa, zot pa kapav viv, pa kapav reste, pa kapav dan nou travay san teknolozi. Allahu alam, me ena pou sa enn nivo ki bien ot. Me nou konpran de la, nou antan bann mizilman, ki nou stand par rapor a teknolozi, e sirtou zordi, inshallah, enn ti refleksion ansam lor kelke bann prinsip, sirtou par rapor a konbien bann zenn Pa selman zenn, bann ki aze osi, ouswa bann selwi ki, nou kapav dir, bann paran, me ki pe et anporte par sa kiksoz la. San dout, ser frer, bienfe, bann lavantaz ki teknolozi amenn dan nou lavi, li extra. Alhamdulillah. Se enn de bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou kone, avek sa gout konesans, sa gout delo depi losean, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, losean la, se pou li, sa gout delo la, li finn donn insan. E avek sa gout, ti gout konesans la, get insan, sa ki nivo pe arive. Par lord Allah. Alhamdulillah. Alor, nou trouve zordi, boukou bann fasilite ena konsernan informasion mem, enn personn li kapav aprann konsernan antie lemond ki pe traverse. Kominikasion, tre vit. Konbien bann selwi ki pe swiv bann laktialite, bann levennman laktialite an live, an direk? Be faver teknolozi, internet. Nou trouv osi bann selwi ki pe kapav share kote lavwa, audio, video, foto. Sa de baz, nou pe koz konsernan lavansman teknolozi, kouma inn fasilit insan so lavi. Koumsa, bann selwi ki kapav fer shopping online. Nou dir pa neseser deranze pou al enn tel plas. Zordi pou prodwi avek enn klik, avek enn klik, prodwi la finn vinn kot nou lakaz. Alhamdulillah, enn fasilite. Nou trouv osi dan domenn ledikasion. Zordi nou pe koz e-learning. Nou pe koz e-book. Nou pe koz e-library. Savedir tou elektronik. E tre fasil pou gagn akse a ninport ki bann zouti dan domenn ledikasion. Alhamdulillah. Koumsa mem, alhamdulillah, nou trouv tou dernieman dan konfinnman, kouma bann zenn finn kontigne gagn zot ledikasion atraver bann online classes, lor Zoom e lor bann zot platform ki ena ankor. Ena osi laspe de dawa. Dawa, alhamdulillah, zordi enn personn li anvi aprann konsernan so din, biensir, li pa rod ninport ki sit. Taler nou pou koz enn tipe konsernan bann dezavantaz. Me alhamdulillah, enn personn li kapav share enn kozri avek enn lot personn. E nou pe trouv aktielman la, sa khoutba la pe et anrezistre. E bann selwi kapav ekout sa apre. Se faver teknolozi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Parmi tan de bann faver, nou enimer kelke bann lavantaz. La mintnan, nou get enn tipe de lot kote mintnan. Apre avwar ki nou pran konsians, enn parol de enn gran oustaz, Al-Oustaz Aboul Hassan An-Nadawi, rahimahullah. Sa personn la, li dir enn parol dan so liv, kot li mansionn konsernan ki lemond finn perdi par declension. Savedir kan bann mizilman finn negliz zot rol antan bann lider, antan bann selwi, bann pionie dan diferan domenn. E se pa nou size pou rant an detay. Konbien bann kestion dan kote matematik, dan kote sians, dan kote lamedsinn, konbien bann mizilman ti par devan. Alhamdulillah. Alor sa oustaz la, li pe dir dan so liv, li dir sertennman, si lemond islamik, li ti anvi kontigne dirize, li kontigne an avan, e osi sorti dan lesklavaz de bann lezot, e osi zot touzour inspire ver al-qiyada, ver donn gran lexanp, leadership, se li dir, fode ki nou bizin, dan enn de bann parol ki li dir, fode ki nou sipozeman, dan kote ledikasion, nou bizin indepandan. Nou bizin pa depann lor lezot, se nou bann mizilman, avek konesans, avek Al-Quran, ki tou sians retourn depi Al-Quran, tir depi Quran, nou sipozeman, nou antan bann mizilman, nou sipoze lexanp a bann lezot. Bann lezot ki sipoze swiv nou. Bann lezot ki sipoze kopi avek nou. Me malerezman, kan al-umma finn naima, finn rant dan letarzi, dormi, pran tou kiksoz avek bann lezot, nou ariv enn moman kot, be, nou pa kone kot nou ete, nou pa sitie nou. Me alhamdulillah, nou ena bann trezor avek nou. Nou ena bann konesans ki bann lezot pena. E zordi nou trouve konbien bann siantis, kan trap Quran, al fer zot prop resers, an dernie zot vinn bann mizilman. Kot tou zot bann konsep ki zot pe mete, pe et aprouve e konbien tan de sela inn deza fini mansione dan Koran. Sa se valer nou din al-Islam, nou lidantite antan ki enn Muslim, antan ki enn mizilman. Me zordi sa mem teknolozi, nou pe koz konsernan smartphone, tablet, nou pe koz konsernan fasilite internet, diferan platform, ki mem ena ki bien pa bon. Me malerezman, nou pa konn sa realite la, nou pa konn sa verite la. Kan nou koumanse dan domenn lasante mem, dan nou domenn lasante konsernan internet, zordi kan nou poz enn kestion a bann zenn sirtou, kisannla ki pena enn smartphone dan so pos aster la la, ouswa li pena enn smartphone lakaz kot li? Li et konsidere kom enn selwi ki aryere. E, be to pena smartphone? Be to ankor lepok to granparan, twa. Bann frer, nou pa anti-teknolozi, non. Enn bann realite, enn bann kiksoz ki pe nwir nou kominote, pli presizeman, kot enn bann selwi finn servi sa bann mwayin la, sa mwayin ki enn silah dhu haddain, enn zouti ki doub transan, savedir de kote. Me nou, nou bizin kone kouma nou kapav servi li, afin ki nou profite de sa, san ki li afekte nou din, san ki li fer nou perdi nou rol antan bann mizilman. Dan domenn lasante mem, ser frer, enn trale nou kapav enimere, me selman nou pou esey mansionn kelke bann pwin ki tre, tre inportan. Finn et prouve, kan nou servi internet, nou servi nou device ki nou ena avek nou laparey an ekse, enn selwi pe servi, alhamdulillah, so travay, ouswa li ena enn assignment pou fer, li servi internet, li konekte, li pe share linformasion, pa enn problem. Me kan li vinn darra, li vinn harmful, kan ena excess of use. Fode ena excess use, enn personn li pena enn kontrol, li servi sa mwayin ki, alhamdulillah, boukou pe profite, pe servi li an ekse. Pas lanwit, dormi tar, e sa finn et prouve ki ena enn lefe direk dan nou hormone ki trouv dan nou lekor. E koumsamem, nou ena enn liniversite dan New York. Li finn fer enn letid e li finn tir enn rapor, finn fer konpran de la ki kan enn personn, li kapav enn zenn, pe inport ki laz, kan ena excess, kan li depas limit dan servi internet, dan servi sa bann mwayin teknolozi la, eta koumsa, sa letid la prouve ki ena enn disorder dan mouk, dan fonksion de nou lintelizans, servo. Ena enn disorder. E osi, sa enn de bann pwin ki interpel nou, kan nou pe al dormi, retir tou bann device ki ena. Sirtou nou kone li pe afekte nou hormone, pe afekte nou lintelizans. Korek? Nou tir li dan nou lasam. E koumsamem, ser frer, konbien bann selwi ki afekte basar dan zot lizie, gagn back pain, likou fer mal, tousala parski zot asiz devan enn lekran pandan dezer. E koumsamem, bann frer, parmi bann mefe d'internet e bann smartphone e bann zot mwayin ki ena, kan nou servi li an ekse, li amenn enn personn fer li vinn pli nerve. Li fer li res dan tansion. Sirtou kan li aprann, kan li mal servi sa internet la, ouswa li mal servi sa mwayin la. E li amenn sa, li gat sa personn la so mood. Ler nou poz enn kestion, be kifer enn tel pe azir koumsa? Parey koumsamem, kan pe servi internet an ekse, sirtou bann zenn, ekout li bien. Ena enn lefe direk dan enn fatig mantal. Li fatig sa zenn la. E li perdi qudra ala tarkiz. Li pa kapav konsantre dan so letid. Li pa kapav asimile ase. Ler enn paran li dir, e be, donn li enn leson. Tou kiksoz donn li. Li rod portab, mo donn li. Me selman pou aprann, li pa pe kapav. Pou memorize, li pa pe kapav. Be inn prouve letid, kan ena ekse dan servi sa mwayin ki apel internet, e bann lezot kiksoz ki relie avek internet, kouma ena enn lefe direk dan sa zenn la, sirtou kan nou pe koz konsernan laprantisaz, se bann zenn. Koumsamem, excess, kan nou pe servi internet an ekse, li atak nou immune system. Nou sistem iminiter. Ena mem ki enn personn, li gagn malad fasilman. Enn sinp lagrip, enn sinp divan tape, li fini gripe li. Li fini atrap sa viris la, be to sistem defans de lekor inn afekte par to servi internet boukou. Excess use. Kan nou rant dan domenn sosial, bann frer e bann zenn, ekout bien. Nou tou inn temwagn sa. Kan nou al promne kot enn fami, nou al rann enn vizit, nou trouv bann zenn sakenn dan so kwin avek so smartphone, so tablet. Pena dialog. Fode paran dir, "Ey, vinn, tchatcha vinn vinn fer salam." Aster li pa kontan, li vinn aster fer salam. La osi, kouma li fer salam, retourn, li rekonekte lor internet, swa li pe zwe, swa pe inport ki bann kiksoz li pe fer. Me dan domenn sosial, nou pe afekte boukou par lavansman de teknolozi. Mem si nou dir, me vwala, alhamdulillah, teknolozi, se nou fer konbien pa an avans. Me get alor, ena osi ki kalite mefe ena, zordi konbien lakaz pe devie anba lao, konbien letid finn prouve ki ena bann zenn, kan zot pe konekte, fer enn letid avek zot, fer enn tes avek zot, sanz latmosfer de sa lakaz la, sanz bann foto ki ena, setting de sa lakaz la, bann la pa remark nanye. Dan enn lot letid ankor, bann la sanz mama, papa, met lot dimoun. Bann zanfan la pa remark nanye. Kan zot remarke, fode wifi inn koupe. Swa bann la inn koup elektrisite, aster zot lev latet, zot get enn kou, kot nou ete la? Zot pa kone. Sa se lefe internet. Lefe kan ena excess use, kan pena kontrol, se linternet ki pe kontrol nou. Li fer enn personn res dan izolasion, enn zenn sirtou. Koumsa mem, zot rant dan bann sit ki pena okenn faida, e ler ki zot perdi letan dan bann kiksoz initil, e a'zamu lis, pli gran voler, se selwi ki kokin letan insan. Alladhi yasriq waqt al-insan. Kokin letan insan, se pli gran voler. E nou pe rekonet li, li fini rant kot nou. Koumsa mem, ser frer, zordi pou share enn news, extra fasil. E alor, get konbien ki fake news. Sa inn fini fer polemik, apre, nou al konpran, e, be sa ti enn fake news sa. Aster avoy enn mesaz tou, eskize, mo'nn mal, be sitan, sa kiksoz la, li fasil. Sa zenn la, san ki li verifie, pena tabiya nou nanye, li kapav avoye. Sa se enn de bann mefe, li pe detrir nou sosiete. Koumsa mem, ser frer, konbien bann akhlaq sayyi'a, bann move manier, move karakter ki pe inkilke dan nou bann zenn, dan bann dimoun, kan zot aprann sa, lor internet, lor YouTube, lor tel sit, lor Facebook, lor WhatsApp, bann dokiman ki gagne. San verifie, e nou, bann paran, pli fasil pou bann zanfan la pa fatig nou, donn li enn tablet e fini enn fwa li. E pe amenn destriksion sa zenn la. E sa, li pe afekte so lasante, kote, nou dir, kote sosial osi. Koumsa mem, fer bann zenn viv dan rev, viv dan imazinasion. Boukou bann zenn, zordi nou trouve li asize, li pe reflesi mem li. Nou, nou panse ki li pe reflesi konsernan so axirat, ki pe atann li axirat, so hisab, tousala. E si sitan li finn get bann kiksoz ki kree li, bann kiksoz imaziner, ki, kouma dir, li fer sa zenn la krwar dan bann kiksoz ki pa existe. E vwala ki li viv dan sa lemond la aster. Ser frer, parey koumsa mem, e trouv boukou bann ser, bann selwi ki pa pe kapav reste san bann seri, bann fim. E ladan, boukou ena violans, unf. Violans. E nou poz kestion, be sa zenn la, kouma li kapav, ki kalite zenn, ki kalite tarbiya li finn gagne, ki kalite insan sa, ki linn oze fer atousman avek so granmer? Li pa'nn kone so mama sa, linn rod fer bann kiksoz imoral. Poz nou lakestion, be kot pe gagn sa bann linformasion la? Lor internet. Kan pena kontrol. Alor, ser frer, ler li grav. Li bon ki nou met sa bann pwin la devan, afin ki nou, antan bann paran, nou pou enimer kelke bann pwin devan nou, ki nou rol aster. Mwa, antan ki enn zenn, ki mo expoze, e vremem, dan sa era ki nou pe viv la, dan sa letan ki nou pe viv la, nou pa kapav dir enn zenn, e, Be to kone, sey bann mwayin ki antikite, ouswa pa servi portab. Pa servi laptop. Non, nou kapav sirpas sa, nou dakor. Me selman kan pena enn kontrol, lerla ki ariv grav, ser frer. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bann frer, bann zenn, sirtou bann zenn, kone ki de nos jours, lager ki ena, se pa enn lager ki pe servi zarm, non. Zordi nou pe koz lager thaqafiya wa fikriya. Nou pe koz konsernan lager kiltirel e intelektiel. Zordi, zenn la, vi ki li konekte pli boukou, pli boukou letan li lor internet, be nou bann lennmi, bann selwi ki anvi devie nou bann zenn, zot pou servi bann mwayin o pli vit posib pou met an plas bann sistem pou devie sa zenn la. Sakenn fer so prop analiz. Sirtou bann paran, mo pe redir. Poz zot lakestion, reflesi enn tipe. Get enn kout konbien letan nou zanfan pas lor so portab. E mwa, antan ki paran, konbien fwa mo verifie ki li pe gete, kot kisannla li pe chat, e lor ki sit li konekte. Pa'nn pran kont. Alor, sa lager la inn deza fini deklanse e nou bann zenn pe afekte zordi. Kan nou poz kestion enn zenn, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konbien madam ti ena? Konbien zanfan li ti ena? Kouma bann la ti apele? Be tann mo rant lor Google, mo chek enn kout, parski mo pa kone, mo konfirm enn kout lor Google la, osi bizin al rode la. Me sa mem zenn la, li kapav extra zenn. Sa nou temwagne nou tou sa. Me pou download enn app, pou telesarz enn app lor Play Store ouswa lor internet, li manuel sa kouma nanye ditou. Korek? Osi fasilman. Be akoz samem lansegnman de Lislam pe et bafwe zordi, parski sa paran, bann selwi ki responsab pou zot troupo, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, alor, sakenn parmi zot, li kouma enn berze, e sakenn pou responsab pou zot troupo. Napa krwar ki mo pou sape, mo pou et kestione devan Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki enn papa dan lakaz, ki mo ti responsab. E se momem ki aste tou kiksoz dan lakaz. Eski mo finn konfirme ki kiksoz ki mo pe donn mo zanfan, eski li korek ouswa non? Eski mo ena enn drwa de regar, enn swivi? Swa tou sinpleman, mo dir, be ki, mwa antan ki enn paran, mo sipozeman gard mo lakaz korek, bann la, demann la bann kiksoz ki zot bizin, be vwala, mo demann la kiksoz ki zot bizin. Alor, ser frer, sa lager la inn deza fini deklanse, me nou, antan bann mizilman mintnan, Shaitan alatet pe ed bann selwi ki pou met sa bann piez la. Sirtou nou get zordi, enn zenn, ouswa enn selwi ki fini marye osi, nou kapav dir. San ezitasion, lor bann platform, kot li pe chat avek bann ki, bann non mahram. Koumanse par enn ti hi. Me Imam Shafi'i, rahimahullah, li koz konsernan sa danze la. E li explik sa bann step, kouma enn personn mintnan, san realize, li fini komet zina. Li koumanse par enn sinp HI, hi. A enn moman ki, be, kouma mintnan nou pe chat, be nou pa kapav zwenn enn kout. Alor, pov zenn, li kapav enn garson ouswa enn fi, me al rankont enn non mahram, e nou pa bizin dir zot kan ena de personn ki pa sipoze anti-islamik, exsepte ki Shaitan trwaziem. Alor, boukou bann imoralite ki vinn pran plas par rapor a internet, misuse of internet. Alor, ser frer, nou antan bann mizilman, mwa antan ki paran dan lakaz, fode ki nimero enn, mo retir enn ler, mo dir mo garson ouswa mo tifi, tel ler a tel ler, to pou ena akse avek internet. Apar sa, non. Alor, profit maximum, tel ler, e letid finn prouve ki minimum enn zanfan kapav, ouswa enn personn ki kapav servi internet demi er tan. Me selman, konbien demi er tan la, boukou pe get mwa la, finn trouve, me pa pou ase sa, mo ankor pe konekte, finn aret demi er tan. Non, ser frer, Shaitan ki fer nou krwar sa. Fer bann kiksoz haja, bann kiksoz ki mo ena nesesite bizin fer. Biensir, enn personn ena assignment pou fer, li bizin pas pandan dezertan, me li bizin kapav pran prekosion osi. Koumsa mem, retir bann notifikasion ki ena. Enn personn zordi, li kapav, li rant lor YouTube, li tap enn dars par tel sheikh, mashallah. Li determine, bismillah. Kan nou get akote, akote bann lezot mesaz ki li gagne, bann advertisement ki ena akote, tant li pou klik enn kout. Kouma li klik enn kout? Ena boukou ki rant lor internet pou fer enn resers konsernan enn size, me so letan inn fini traverse lor internet, li pa mem inn rant dan sa size la, li rant dan bann lezot kiksoz. Sa bann kiksoz ki nou tou nou temwagne sa, ser frer. Alor nou bizin kapav konn sa verite la e nou pran prekosion. Koumsa mem, delete bann account ki nou pa servi, o twa zenn. Pa nek ninport ki platform ki ena, ou met tou account, oubien kote mo vini. Be li tant twa sa. Selman bann account ki mo bizin, lor tel platform, mo servi li. Si pena faida, ilgha, efas li, cancel li. Koumsa mem, e enn papa dan lakaz, ena enn sirveyans. Enn sirveyans de pre. Pa selman pou bann zanfan, o twa misie, pou to madam. Pou to madam ki pe konekte, ena enn sirveyans. Ena bann sistem, bann zot app ankor, ki nou kapav met bann lock lor bann sit. E mem nou lock bann notification, nou lock enn bann sit ki pa korek. Alor pou nou bann zanfan pa gagn akse avek sa. E koumsa mem, servi internet, o twa paran, ekout sa bien. Fer to zanfan servi internet, gagn akse internet dan enn plas ki bien ouver. Pa donn li so lordinater dan so lasam, ki li ferme, Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone ki li pe fer. Li, biensir, li kone avek Allah subhanahu wa ta'ala. E paran la ki pou dir, mo garson, mo tifi, extra persevere. Sa kantite li pe revize lor internet la, la. Sa kantite resers li pe fer la. Me selman kan nou konn sa, kan rezilta paret. La osi, mo krwar li gagn lizie. Si to ena aprann, li gagn lizie. Alor, bann frer, Shaitan li la li, pou devie nou bann zenn, e bann la pe servi sa bann mwayin la. Koumsa mem, ser frer, kre bann kiksoz, bann lwazir, sorry, bann hobbies. Enn zanfan, li pa kapav asize, rien a fer. Donn li portab, be normal, li pou surf. Me nou dir enn zanfan la, be ena halaqa Quran dan masjid. E kan nou pe get zordi, kouma halaqa Quran pe soufer. Pena zenn. Ena bizin, be fer li online. Sa osi, li konekte. E la, konbien ki tegn audio, ouswa tegn kamera, e fer krwar pe dan klas pe swiv. Me selman li konekte lor PUBG. Sa zwe ki apel PUBG. Sa kantite zenn ki finn et anporte par sa, ser frer. Mwa, personelman, mo konn bann zenn ki nou travay avek zot dan bann formasion, ki'nn arete vini halaqa Quran, arete. Me selman kan to get so status, li pe res update mem li. Konbien bann achievement li finn gagne, nou panse achievement dan lavi, me non, dan PUBG. Alor, ser frer, tousala se bann kiksoz ki nou mem nou temwagne lor, ena ki fini marye, me selman pe gagn dialog avek nou mahram. Enn lot madam, lot osi marye, me selman pe pran, e ki to'nn manze zordi, ki'nn kwi kot twa zordi. Sa bann kiksoz nou tande sa, hein, bann kiksoz ki nou temwagne sa. De labous de bann selwi ki pe soufer, apre avoir ki finn et anporte par internet. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, kelke bann pwin, mo espere li sifi pou nou antan ki paran toudabor, pou vwar, nou pran enn prekosion e nou revwar nou sirveyans par rapor a nou bann zenn, nou bann zanfan ki sou nou responsabilite, ki nou ena pou reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li favoriz halat de nou bann zenn, fer bann zenn vinn pli dinamik, bann selwi ki pli atase avek zot din e lansegnman Lislam, lansegnman nou Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann selwi ki pe travay nwit e zour pou met bann piez a nou bann zenn e bann gran osi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn zot bann plan kont zot mem. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا يا أرحم الراحمين. وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.